Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku lelei maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻo tautau. Fakatapu heni ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he faifekau kalo, kae ʻumaʻā e faifekau ʻAnahina. Fakatapu heni ki he faifekau Sitiveni, kae ʻumaʻā ʻa Ani. Fakatapu heni ki he faifekau Ani. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā ʻetau fānau, pea mo e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau malumalu ʻi Saione ʻo e ʻEiki ʻi he efiafi. ʻOatu heni ʻa e fakatapu makehe ki he kau taulaʻeiki ʻoku mau kaungā ngāue fakataha ʻi hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou tui ʻe kāinga ko e efiafi ko eni ko e ʻaho pē ia ʻo e kau faifekau, kau taukei folofola, poto ʻi he ako. ʻAi fakafetaʻi ʻoku lau mālie ki he ʻOtua, ko ʻeku lau he kau, pea u kau he lau, ʻi hono vahevahe ʻa ʻene folofola ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e monū kiate au, kae pehē ko e kiʻi fāmili. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Kole pē ke tau lotu, fakatapui ʻa e folofola, pea mo e ngāue ʻo e efiafi ko eni. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ko ʻemau Tamai taʻengata, taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fakatahatahaʻi moʻui mai kimautolu ki Saione ʻi he efiafi ko eni. Mau haʻu ʻe ʻOtua koeʻuhi pē ko e fiekaia homau laumālie ki hoʻo folofola. Pea tāpuekina mai ʻa hoʻo folofola. Fufū ho kaunanga he ko e efu, ko e kelemutu, ko e pelepela, ko e louʻakau, ko e veve, ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Fakalea pē mo hoʻo folofola ʻi ho founga pē ʻEiki. Tuku ke mau tali ia ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Tuku ke fakatoukatea pē ʻa e tānaki mo e tuʻutuʻuni ʻi he efiafi ko eni. ʻA e lelei mo e lāngilangi, ʻoku ou fakafoki pē ia he ʻoku taau pē ia mo koe Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻa e fakahekeheka hotau vaka. Kae fai leva ʻa e folau. Hangē ko e ngaahi ʻū malanga ki muʻa, fakaheka ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻaonga ke fakaheka ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e kāpasa ia, ko e tūhulu ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he 2017. ʻOku ou haʻu ko e fekau ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko au, ka ʻoku ʻi heni e ʻOtua ke ne ʻoatu ʻa e fekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Folofola ʻo e efiafi ni ʻoku ou toʻo ia mei he tohi Ngāue, vahe 15, toki lava atu ki ʻapi ʻo lau e veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono ono. Ka te u toʻo pē ʻa e veesi 3 ke fai mei ai e vahevahe ʻo e efiafi ko eni. Talanoa e folofola ʻo e efiafi ko eni ki he tangata ko Samisoni, pea mo e monumanu ko e fōkisi, fanga pē fakatapu. Kae ʻatā pē mo au ke u lea pē ʻa e lea ʻi he folofola. Pehē ʻe he talanoa ʻo e efiafi ni, naʻe foki ʻa e ʻunoho ʻo Samisoni ki heʻene tamai, naʻe loto mamahi ʻia Samisoni. Pea ʻi he taimi ko ia ʻo e ututaʻu, naʻe teuteu pea tokonaki ʻa e ngaahi monumanu mo e uite, ngaahi meʻa kehekehe, fakakaukau ʻa e tangata ke ʻalu ke aʻu ki hono ʻunoho. Ka ko hono meʻa pango ʻe kāinga, naʻe hoko ʻene ʻalu ko e fakamamahi kiate ia. ʻI he ʻalu atu ʻa e tangata naʻe taʻofi ia ʻe he tamai ʻi he fono ʻo ne talaange, kuo ne ʻosi foaki ʻe ia hono ʻunoho ki hono kaungāmeʻa. Naʻe ʻita lahi ʻa e tangata, pea ne ʻosi fakakaukau te ne sauni ʻa e meʻa ʻoku mamahi ai. Naʻe ʻikai ke toe faʻa tatali ʻa e tangata, naʻe puna hono loto pea mo ʻene fakakaukau, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻita. Naʻe ʻalu leva e tangata ʻo ne tauheleʻi mai e fanga fōkisi ʻe 300. Tau sio ki he lahi faufau ʻa e ʻita ʻa e tangata. ʻIkai ke ne ʻomi pē ha fōkisi ʻe ua, pe tolu, pe fā, ka ʻi heʻene ʻita kuo ne ʻomi ai e fōkisi ʻe 300, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻe kāinga. Haleluia. ʻIloʻi ʻe Samisoni ʻa e founga ʻo e monumanu ko e fōkisi. Pea ne ʻomi ʻo haʻi tauhoa. Pea ne ʻai ʻa e afi ki he haʻi kotoa pē. Pea tuku atu leva ʻa e fōkisi ki he ngoueʻanga ʻo e kakai Filisitia. Pea toki fakaʻauha ʻe he fōkisi ʻa e ngoue. Ko e monumanu fakatuʻutāmaki. ʻOku ʻi ai pē e fōkisi ʻoku hoko ko e fakaʻauha. ʻOku ʻi ai pē e fōkisi ʻoku hoko ko e tāpuaki. Pea ʻi heʻenau ʻā hake ko ia ʻi he pongipongi, kuo ʻauha e ngoue. Naʻe ʻikai ke nau toe hanga ʻe nautolu ʻo tukuakiʻi ki ha taha. He naʻa nau ʻilo ʻa e meʻa naʻe hoko. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ʻe kāinga ka hoko atu ha meʻa pehē ki hotau ngaahi fāmili, ʻe ʻi ai e loto mamahi, ʻe ʻi ai e ʻita. Ka ko e ako ia kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke ʻoua naʻa tau totongi ʻaki ʻa e kovi ʻa e kovi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai ha faingataʻaʻia, pe palopalema ke ke fetaulaki mo ia, ʻoua naʻa ke fakakaukau ke ke fetoʻi. ʻAve ki he ʻOtua ho faingataʻaʻia. ʻAve ki he ʻOtua ho palopalema. Ko ia ia te ne ʻoatu ʻa e fiemālie kiate koe. Ko ia te ne ʻoatu ʻa e nonga. Ko e ʻOtua ʻa e tali ki heʻetau faingataʻaʻia. He tala mai ʻe Mātiu 11:28, haʻu moutolu faingataʻaʻia. Te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Tala mai ʻe Mātiu, tala mai ʻe ʻAisea 40:31. Ko e fakalotolahi. Ia poupou ki he anga ʻetau moʻui, taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo e faingataʻa. He pehē ʻe ʻAisea, he ko kinautolu ʻoku faʻa tatali, ʻe fakafoʻou honau mālohi. Te nau puna ʻo hangē ha ʻīkale. Te nau lele kae ʻikai vaivai. Te nau ʻeveʻeva kae ʻikai pungia. Akoʻi au ʻEiki ke u tatali pē kiate koe. Tatali ki he ʻOtua ke ne ʻoatu ʻa e mālohi kiate koe. Fakamolemole kuo fehālaaki ʻa e pepa. Tatali ki he ʻOtua ke ne ʻoatu ʻa e mālohi kiate koe, ke ke malava ʻo matali ʻaki ʻa e palopalema ʻoku hoko atu. Ke ke malava ʻo tekeʻi ʻaki ʻa e fili. Fakatatali ki he leʻo ʻo e ʻOtua ke lea atu kiate koe. Fakatatali ki he ʻOtua, pea ke tuʻu, kae fai ʻe he ʻOtua ʻa e taumaʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kaveinga ʻeku kiʻi vahevahe ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Haʻi koe ki he folofola ʻa e ʻOtua ka ke hoko ko e taʻua. Haʻi koe ki he folofola ʻa e ʻOtua ka ke hoko ko e tāpuaki. Te u vahevahe ʻi he efiafi ko eni ʻi he foʻi lea ko e haʻi. ʻO hangē ko ia, Naʻe fai ʻe Samisoni ki he monumanu ko e fokisi. Pea kuo toʻo ia ʻi he foʻi haʻi ʻe tolu. Haʻi ʻuluaki, haʻi ko ē ki he ʻOtua. Ko e haʻi hono ua, haʻi ko ē ki ho siasi. Pea ko e haʻi hono tolu, haʻi ko ē ki ho fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ka tonu mo maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke haʻi ai, te ke ikunaʻi ʻa e fuka ʻoku ke leleʻi he taʻu ko eni. Pea kapau te ke lele atu pē teʻeki ke vaeua e lele, kuo homo e haʻi, tala atu te ke hangē ko e fokisi. Te ke maumauʻi ʻa e meʻa lahi. Pea mahino ʻoku hala ʻa e meʻa ʻoku ke haʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi he taimi te tau haʻi fakataha ai mo e ʻOtua, pea tuku ke pule heʻetau moʻui, te ke hoko ko e tāpuaki. Fakafetaʻi. Pea kapau te tau taʻetokanga, haʻi maʻu pē ʻetau moʻui ki he ʻOtua, te tau ongoʻi tō lalo ʻetau moʻui fakalaumālie. Pea ʻe fele ʻa e palopalema, pea lahi ʻa e maumau ʻe hoko. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Moʻoni ʻa e lau, kuo kehe ʻa e ngaahi ʻaho ni. ʻOku tau ʻilo, kuo vave ke foki mai hotau ʻEiki. Pea ko e taimi pē eni ʻe kāinga ke haʻi, ke moʻoni ki he ʻOtua, ʻoua naʻa toe toloi. Ko e taimi pē eni, ʻoua naʻa ke toe toloi ki he uike kahaʻu. Pe ko ʻapongipongi, ko e ʻaho pē eni. Ko e ʻaho pē eni, ko e taimi pē eni. Haʻi ke moʻoni ki he ʻOtua. ʻOku ke ʻilo fakaʻotua, ko e taimi ʻe ʻalu heʻikai toe foki mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e haʻi hono ua, haʻi ko ē ki he siasi. Ko e siasi ko koe ia mo au. Ko e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai ʻi hono siasi? Tau fai ʻaki hotau lelei taha. Haleluia. ʻIkai makatuʻunga ʻi ha tangata, ka ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Talamai ʻe Kolose 3:17. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku mou fai ʻi he lea, pe ʻi he ngāue, fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā ha meʻa kuo ʻoatu kia koe ke ke fai ʻi he siasi, fai ʻaki hoʻo lelei, fai ʻaki ʻi he moʻoni, pea fai ia ʻi he angatonu. ʻOua naʻa tau ʻalu pē ki he lotu ke sio mai ʻa e kakai ko e tokotaha maʻulotu koe. Ka hili ia ʻoku ʻikai ke moʻoni hoʻo haʻi ki he siasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ko e hā ʻa e siasi kuo ke haʻi ai, pea ke tangutu ai, ngāue ai, pea ke tupu ai? Ko e ngaahi ʻaho ni, tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga kehekehe. Pea ko e fakaʻilonga ia kuo vave e toe foki mai hotau ʻEiki. Haleluia. Pea ʻoku toe vave ange ʻetau fehikitaki. Pea ʻe tupu fēfē leva ʻetau moʻui fakalaumālie kapau heʻikai ke tau tangutu ʻi ha siasi pē taha? Ko e siasi ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ai. Ko hono ʻuhinga pē ʻe kāinga ko e ʻikai ke moʻoni ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Tau fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene ʻofa ʻo tau aʻu mai ai ki he taʻu foʻou ko eni. Ka moʻoni hoʻo ngāue ʻi he siasi ʻo e ʻEiki, ko e moʻoni ʻa hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ko ʻetau ʻalu ki he lotu, tau fiemaʻu ke moʻui hotau laumālie ʻi heʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻalu ki he lotu, tau fiemaʻu ke tau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ʻalu fakakaungāʻalu pe kouna kita ʻe ha taha. Ko ʻetau ʻalu ki he lotu ʻo utu mo tānaki mei he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e tulutā, tulutā ʻo fonu e ipu. Inu ai koe mo e fāmili, inu ai e siasi, inu ai e fonua. Fakafetaʻi. ʻĒmeni. Haleluia. Ko e haʻi hono tolu, haʻi koe ki ho fāmili. Fiemaʻu ke moʻoni hoʻo haʻi ki ho fāmili. Naʻa homo e fōkisi. Ka ne maumauʻi ho fāmili. Maumauʻi ho fakakaukau. Maumauʻi ho loto. Te ne maumauʻi ʻa e meʻa lahi. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ia ʻe haohaoa. Kuo pau pē ke fai e alea. Pea kuo pau pē ke tau lea ʻi he meʻa ʻoku moʻoni. He ko e meʻa pē ia ʻoku fai alea ko e taʻefemahinoʻaki ʻo lahi ai e maumau. Manatu ʻoku ʻi ai ʻa e afi ʻi he vahaʻa ʻo e ongo haʻi pea ʻoku vevela. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku lahi ai ʻa e homo ʻa e haʻi ʻa e mātuʻa ʻe niʻihi he ngaahi ʻaho ni, ko e vevela ʻa e afi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga ʻi he ʻEiki, kae ʻumaʻā siʻetau fānau. Ka vevela ʻa e moʻui ki he ʻEiki, haʻi pē. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha palopalema pe faingataʻa te ke fetaulaki mo ia ʻi he fonongaʻanga ʻi he ʻEiki, haʻi pē ke maʻu ʻoua naʻa homo. Ka vevela ha meʻa he siasi, taʻefiemālie, pe mamahi ʻi ha taha, haʻi pē koe. Ka vevela nofo mali, kē, tauʻaka, fusi ʻulu, ʻoua naʻa ke fakakaukau ke ke ʻalu. Haʻi pē ke maʻu. Tokanga ki ho fāmili, he ko e meʻa ia ʻoku lahi ai e movetevete ʻa e ngaahi fāmili, mo e tāmate, mo e taʻefiemahinoʻaki. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ke tau fai ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Samisoni, ʻikai. Ko e hā e vevela ho vā mo e ʻOtua, vā mo e siasi, vā mo e fāmili, haʻi pē koe. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e afi ʻa e ʻOtua, ko e afi ia ʻoku tau fiemaʻu. He ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi he afi ʻa e ʻOtua. Ko e afi ʻoku fiemaʻu he fonua. Ko e afi ʻoku fiemaʻu he siasi. Ko e afi ʻoku fiemaʻu he fāmili. Ko e afi ia naʻa ne tutu e ngoueʻanga ʻa e fili. Fakafetaʻi. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e afi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke ne fakaʻauha ʻa e ngoueʻanga ʻa e fili. Ke ne ʻomi ʻa e fakaakeake ke tau moʻui fakalaumālie. ʻĒmeni. Ka ko e afi ko ia ʻoku fiemaʻu ʻa e haʻi ʻe tolu, ko koe mo e ʻOtua, ko koe mo e siasi, ko koe mo e fāmili, pea ke haʻi ke maʻu. Pea ke tau lele atu mo e afi, pea ke tau lele mo e afi ko ia, ke aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Pea ke ne fakaʻauha ʻa e ngoueʻanga ʻo e fili, pea ne ʻomi ʻa e fakaakeake ki he fonua. Haʻi ka ke hoko ko e tāpuaki. ʻĒmeni. Haʻi ke maʻu ki he ʻOtua. Haʻi ke maʻu ki ho siasi. Hallelujah. Haʻi ke maʻu ki ho fāmili. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻE kāinga, Praise the Lord. ka haʻi leva ha meʻa ʻe ua, ʻe hoko leva ʻo taha pē. Hallelujah. ʻI he taimi ʻoku ke haʻi ai ki he ʻOtua, ʻoku mo taha pē mo e ʻOtua. ʻI he taimi ʻoku ke haʻi ai ki he siasi, ʻoku mo taha pē mo e siasi. Hallelujah. ʻI he taimi ʻoku ke haʻi ai ki ho fāmili, ʻoku ke taha pē mo e fāmili. Ko e meʻa ʻe ua ʻe hoko pē ʻo taha. Awesome. Pea ʻoua naʻa ke haʻi ʻaki ha loufau, pe ko ha maea, pe ko ha filo, pe ko ha toe meʻa. He vevela pē afi ko homo ia. Ka ke haʻi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻeku kaveinga ʻi he efiafi ko eni, haʻi koe ki he folofola ʻa e ʻOtua ka ke hoko ko e tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u fakaʻosi ʻaki e kiʻi vahevahe ʻi he efiafi ko eni, haʻaku kiʻi talaloto. Pea fakamolemole pē fakalōloa meʻa, ka ʻoku ou fiefia pē ke fai ha kiʻi talaloto. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki he moʻui mo e fāmili. Hallelujah. ʻOku ou manatu ke vahevahe atu ʻa e ko eni ʻaho fekauʻaki mo e manatu melie ʻa e ngāue naʻa ku fai. Ka ʻoku ou vahevahe au ʻi he pō ko eni, ko e manatu melie ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui. ʻĒmeni. Ko e manatu ke siʻi talanoa mai ʻa e pasi, siʻi kakai Tonga ko eni naʻa nau mole ʻi he mafuli ʻa e pasi. Pea ʻoku ou toʻo mai ia ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou manatuʻi pē ʻikai ke ngalo ʻa ʻa e 2003, ko e tuku lotu, uike lotu pehē ni. Pea pō ia fakaʻosi, pongipongi ke lotu fakaʻosi. ʻIkai ke mau mohe, naʻa mau ʻā pē ʻo talanoa pē. ʻO aʻu ki he taimi lotu hengihengi, pea hoko atu ai pē ʻa e ʻā ʻi he lotu. Pea ko e tuku ʻa e lotu, pea u foki atu mo e kiʻi fāmili. Ko e taimi ia ko ia ʻoku mau nofo ʻi he feituʻu mamaʻo ko Waiuku. Mahalo ʻoku ʻilo pē taha kotoa naʻe tuku māpuke kohe kae fai atu e ʻalu, feituʻu mamaʻo. Pea fai atu e fononga ʻi heʻemau foki. Pasisi pē he puke kohe, he afe ki Pukekohe, kuo lele mai ʻa e fiemohe kiate au. ʻIkai pē ke ʻi ai ha fakakaukau ia ke afe ki he tafaʻaki ke fakamālōlō, ʻikai. ʻE pehē pē ʻe ʻalu pē meʻalele ke aʻu. Teʻeki ai ke u aʻu ki Waiuku ʻo teka he hala. Kāinga, Haleluia. Ko e meʻa fakaofo naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Naʻe fakatumutumu e taha kotoa pē ʻenau haʻu ʻo sio ki he meʻalele, ko e hā e meʻa ʻoku mau moʻui ai. He naʻe ʻalu ange e kakai ʻoku nau ʻosi tangutu mai mautolu ʻi tuʻa. Ka nau sio ki he maumau lahi ʻa e meʻalele. Ko e hā e meʻa naʻa mau moʻui ai. Ko e hā ʻoku ʻikai ke mau lavelave ai. Kau sio ki he mana ʻa e ʻEiki. Moʻoni pē ʻene folofola ʻoku ne tuku ʻene kakai ke fou he faingataʻa, ke fakahaaʻi ai hono māfimafi, ke fakahaaʻi ai ʻene mālohi, ke fakahaaʻi ai e mana ʻa e ʻOtua, pea ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kāinga, neongo e faingataʻa, ka naʻe ʻikai tūkua e haʻu ki he lotu. Mālō mātuʻu pē ʻa e makalu. Naʻa ma tauhi ʻa e ʻaho ʻe fā he uike. Pulelulu, Ako Tohi Tapu, Falaite ko e youth, Tokonaki ko e ako tā meʻa, Sāpate ko e lotu. Naʻa ku haʻu mei Waiuku naʻe ʻikai ke u lava fakamole. Ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ʻa e ʻEiki ke moʻui mo fāmili. Haleluia. Pea ʻikai ke u maʻu lotu Sāpate ko ia, kau toki haʻu he Sāpate hoko. Pea talamai ʻe Sikalu, ke maʻu muʻa vahevahe. Pea kau ʻaki pea mo e meʻa ko ia naʻe hoko. Naʻa ku haʻu leva ʻo vahevahe. Pea naʻa ku toʻo leva mei ai ʻa e kiʻi veesi folofola ko eni. Pea ʻikai ke ngalo ia pea ʻoku ne fakamanatuʻi maʻu pē kiate au ʻa e meʻa naʻe hoko. ʻE tohi ko ia ʻa Saame vahe 139 veesi 14. Te u fakamālō kiate koe he ʻoku fakamanavahē hoku ngaohi. ʻOku fakamanavahē mo fakaofo hoku ngaohi. Pea ʻoku ʻilo pau ki ai ʻa hoku laumālie. Haleluia. ʻE kāinga ʻi he tui, ʻo vahevahe ʻi he lelei lahi ʻa e ʻEiki. Fai maʻa. Kae pehē ko e kiʻi fāmili. ʻOku ou tui pē mahalo kapau naʻe kau ʻa Kakala he ʻalu ko ia. Ka ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻe ʻikai ke kau ai, he ka ne kau ai ko ia ʻe mate. Fai mai e fononga. Pea mau hiki mai leva ki ʻOkalani ni. ʻO hoko atu ai pē ʻa e tauhi ʻa e ʻEiki. Pea kāinga, ʻi ai e ngaahi taimi naʻa ku maʻu leva e faʻifaʻitakiʻanga. Ko ia ko e kanisā. Pea ʻosi fai hoku faitoʻo. Pea ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai ko ʻeku lotu pē mo folo ʻeku foʻiʻakau. Kau sio ki he mana ʻa e ʻEiki ʻoku fakaofo maʻu pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻo ʻalu ʻo sikeni. Fakamuimui ʻa e sikeni. Talamai ke toki, ʻo ʻalu ia ki he toketā kanisā. Talamai naʻe maʻu ange ʻeku sikeni. He naʻe ʻosi ko ē ʻeku faitoʻo. Talamai he toketā, ko e kanisā ʻoku ou maʻu, ʻe toe vave pē haʻane foki mai. Pea haʻu ia ʻo vahevahe ange ki homau ʻapi, ʻo tala ange ʻa e meʻa naʻe talamai ʻe he toketā. ʻIkai ke u tokanga au ki ai. Tuku pē ʻa e kanisā ke haʻu. Pea ka ʻalu, pea ʻalu. ʻIkai ko ha meʻa ia ke u tokanga au ki ai. Ko e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai ʻoku moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea toe ʻalu atu ko eni ki mui ni. Fai hoku sikeni, pea u ʻalu ki he toketā. Talamai ʻe he toketā, ʻEseli, kuo ʻosi e meʻa kotoa pē, kuo mole ia. Kāinga, ʻikai ke toe maʻu au ia ki he toketā mo e fefine naʻa ma ō, naʻa ku fakafetaʻi pē au he taimi ko ia ki he ʻEiki. Ka sio he meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ʻoku ʻi ai ʻene palōmesi. ʻOku ʻikai ko ha tangata ia ke loi. Ka ʻoku tuku maʻu pē ʻiate au ʻa e palōmesi ko eni ʻa e ʻOtua ʻi he tohi ʻAisea 41 veesi hono 10. ʻOua naʻa ke manavahē he te u ʻiate koe. ʻOua naʻa ke loto vaivai, ko au ko ho ʻOtua. Te u fakamālohiʻi koe. Te u poupouʻi koe. Te u tokoniʻi koe, te u poupouʻi koe ʻaki hoku nima toʻomataʻu ʻi heʻeku angatonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatauange naʻe hoko ʻa e folofola ʻo e efiafi ni ke ne tāpuakiʻi hotau ngaahi loto. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ko ʻemau Tamai taʻengata, pea taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi pea ʻoku ou fakamālō kiate koe ʻi he koloa folofola kuo ke ʻomi ʻo tuku ʻi homau lotolotonga. Hunuki ke loloto pea fufū ia ʻi homau loto, ke hoko ia ko e mā ʻo e moʻui, ke mau kai mo inu mei ai, pea moʻui ai homau laumālie. Fai tāpuekina mai hoʻo kakai ʻaki hoʻo tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. ʻOtua, tuku e folofola mo e fekau ʻo e efiafi ko eni ke mau fononga mo ia ʻi he 2016. ʻA e lelei mo e lāngilangi, ʻa e fakamālō, ʻoku ou fiefia pē ʻEiki ke fakafoki kotoa pē ia. Fakateunga ʻaki pē ho huafa māʻoniʻoni, huafa ikuna, huafa mālohi, ʻa ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.